Hola amigos, saludos. Hoy nos encontramos acá con un problema. Tenemos una ducha que está presentando problemas de goteo por la parte de la regadera. Muy posiblemente se debe a que el empaque que tiene internamente cada uno de estos vástagos ya están desgastados, y vamos a proceder a hacer el cambio de dichos empaques, para lo cual necesitamos realizar el desmontaje de cada una de estos accesorios que tienen inicialmente los vástagos, para encontrar con ellos y luego poderlos extraer completamente. Procedemos entonces inicialmente a quitar esta tapa. Luego, con un destornillador de estrella o de estrella, vamos a quitar un tornillo que trae acá. Giramos hasta desarmar cada uno de estos accesorios que trae el vástago. Quitamos todo esto. Recordar que la mayoría de este tipo de mezcladores y duchas trae este protector, y este protector hay que girarlo para poder meter la llave para poder extraer el vástago. Sacamos este protector, y muy particularmente este vástago necesitamos una herramienta como esta. En este caso es una copa de 17 milímetros. Cabe destacar que cada uno de estos vástagos, según la marca, el diseño, viene de diferentes medidas. Hay de 17 milímetros hasta 21 milímetros. En este caso particular tenemos un vástago de 17 milímetros y vamos a proceder a extraerlo. Y vemos el vástago acá. ¿Ve? El vástago presenta tres piezas esenciales para cambiar. En este caso tenemos el empaque de fondo, que es el que hace ajuste con la pared. Tenemos un empaque digamos lateral o de fondo, que es el que hace el sello para que el agua no se salga por este borde. Pero este empaque que está acá es el que produce el desfogue o la salida de agua cuando él se aplasta con el tiempo. Va perdiendo el diámetro de espesor y se va haciendo más delgado, y eso está produciendo que se fugue o se filtre el agua hacia la regadera. Listo amigos, ya hicimos el cambio tanto del empaque de fondo como del empaque lateral o de presión. Ahora procedemos nuevamente a meter y girar suavemente, suavemente. Igualmente con la herramienta hacemos el ajuste. Y listo. Procedemos a armar, colocar todos los accesorios nuevamente. Recuerden la posición de cada uno de los accesorios. No los pierdan. Colocamos el cuadrante. Colocamos la copa. Tornillo. Hacemos ajuste. Tapamos, probamos y listo. Muchísimas gracias por su atención. Cualquier duda, comentario, por favor déjenlos allí en la caja de comentarios. Gracias.